dewa santa people ki masra yu gado. Masra yu gado bever ki se yu. Leki was presru du volku ki am stref. Ishi Israel blakaman nga ingi. Yuna was special folok ki gado. Gado bever ki se yu. Lekwa moro hi folok moro ala tranasi. Ishi, dus yu ana walaulos managron tapu. Blakaman. Saide, mekude ondro aflukutide. Dat door tranga yesi. Isabito. Gim Deuteronomium 1 vers 1. Huku Deuteronomium 1 vers 1. Vers 1. Dit is dem de woord toe. Dit is Moses betaki ki heri Israël. Dus Moses nanga Israël betaki na woestijn. En wat trafolop. Israël blakaman nanga ingina Israël. Wat of je was op Israël, je bent bij de vloek of gadu, dat je voest sama Israël. Je bent bij de vloek of a Bijbel, dat je voest suma Israël die de day. A boek van Deuteronomium 20 vers 1. En dat is pas zo, dat even je arki vindt feeling, dat is stam voor matra je gado, voor zien, en voor duala en commandari, die is mijn commandari die day. Dan matra je gado, dat zet je heen, dat tapu ala volk voor grond tapu. Ishi, gado gi Moses awet, Moses is voor Israël awet. Taki au pasa so, of you aliki ala de wet voor gado, dat gado opotua heen, tapu ala tafu lokai na grond tapu ya so. Give me 15. Vers 15. Maar dat pasa so, dat de vino arki na na stam, voor matra je gado, voor zie, en duala en du, voor zie, en duala en commandari na hem wet. Die is mijn commandari die day. Dan ala den fuku, sa kom na je tapu. En dem sa wini you. Ishi, auf saso of uno arki, ala de fluko kwa utapu. Te luka libi baka mati de te. Ye staki ewe libi ondro wa fluko. Dat wan taki wa aliki se gado taki. Wan gado meke wan shwera anga witaki. Ofu aliki, wo da tapu ala folak, wo rula go tapu. Ma ofu boko de weti aso, da ala de fluko ya kwa utapu. Te luka libi baka manga ingiti de te. Ye staki eya ondoude, wa da tapu. Wa de gimsana amarki de fluko da utape kwa mai. 46. Vers 46. En dem sa dena je tapu. Leki wa marki. Na wa wandru roko. En na tapu yo peking fu tego. Ishi de fluko da utapeke wa maiki. Usaba follow fu Israel ya bi kwa de fluko in a Bible. En de fluko da utapeke wa maiki. Sabito. Give me one de fluko last first. Dit maakt de 20 vers 68. En massa sa charu go baka. Na Egypti na inisipi. Master sa charu go baka na Egypti na inisipi. Kolu kusa word of Egypto wataki. Exodus 20 vers 2. Mi de masra yu gado. Disi be charu ko mopo fu da konde fu Egypti. Ko mopo fu da oso fu katibo. Ko moto fu da oso fu katibo. Egypto wataki a oso fu katibo. Give me baka. Dit maakt de 20 vers 68. En massa sa charu go baka. Na Egypti na inisipi. Yato. Disi Moses besor Israel ina woestijn taki. Of una aliki. Gado chau go baka ini Egypto. Egypto wanta katibo. Gado chau go baka ini Egypto. Wan Moses anga futaba me kopuwa ini Egypto. Man no amai solo taki. Amau chau go baka fuwa aliki. Lazy. Na da pasi pe mi betaki ki you tak. You know sa si disi moro. Amatak una usi Israel moro. Una usi Israel moro of wa holi de wet fugado. Lazy. En drape dem sa seri leki slavu. Mang nanga umangi ufeyanti. Dape de maustelu mang nanga umangi ufeyanti. De maustelu eke slavu ufeyanti. Dat wataki wa holi de wet fugado. A akorderi sa gado mekangau. A sheli sa gado mekangau. Wadu sa gado taki. Daarom meka fluku ya kwa utapu. Fokwa katibe na yaso. A boko gado ya. Zisabito. En anga sipi de chade sama fluku na yaso. Dim vers 48. Vers 48. Vers 48. But then, you said dini you feyanti. This is masra sa seri against you. With then you said dini you feyanti. This is masra sa seri against you. Does you feyanti? Na gado sente feyanti against you. Lazy? Na ini angry tem. Na ini angry tem. Te wani by one sakalisi. Yo dini you feyanti abi kwa indi the snakey when si go. The snakey when si go by sakalisi. Sabito? Lazy? Na dre watra. Dre watra. Te wan by watra of drini. De batra watra na de trana se de batra watra. Bes na yo dini feyanti in Allah san gado taki. Gado send the feyanti against you. Lazy. Na ini soso ski. Na ini soso ski. Te wan weary crossi. Te wan go buy crossi. Mine dentak de wet my go buy cross a black amang. Kuli ne ko buy cross a black amang. Ya pa lazy ne ko buy cross a black amang.
Na we go buy krosi. Dus adini sa wodin de feyanti. We go buy de man ala euro. We no ab net fuser gide man. Isabito. Lees in over baka. We zakt de veertig, we dan. You sa dini you feyanti. This is Masra Sassani against you. You sa dini you feyanti. This is Masra Sassani against you. Yo dini you feyanti sa gado sen against you. Na gado seref doing. Say they make gado doing. God make one surely and I taki. If you hold me wet, wo data bolu, wo rula gon tapu yaso. Ma if you pay come wet, the ala de fluku ya uda utapu. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Besa saya sawa fluku, isabita anabusa ni fluku na kunu anabusa ni gu. Des bakamang, fuko motaina aketi saude ya soto. Motaina fluku saude na ya so abif daiko na wet fuka dubaka. Listen me brother. Na ini angry teng, they one buy san funya only. Magi block. Des alasan sa one buy funya yo kwa enemy yo kwa feyanti. Yo dini dema in alasan lazy. Nanga drei watra. Watra by zero abi kwa de trama lazy. Na ini so ski they one by close for yo kwa de man. Des alasan yo abi dini de man. Lazy. En na man keri fu alasan. Alasan sa abi follow yo abi kwa de man. Die watra fluku. At the 20 vers 32. Vers 32. Dem zage you man piking. Nanga you man piking abra. Nanga trafolku. Si, do gi you man piking nanga uma piking abra na trafolku. Suma de magi abra. Baka manga ingi wang. Lazy. And you I saluku e konweri. Fusuku fusidam da herite lang. You I saluku en konweri fusuku fusidam da herite langa. Wat taki you know up no makti lazy. And you know sa abi makti na ini you anu. You know ab makti ini anu. You know ab makti ini you anu. Sana makti sa you know abi. On dati economy makti you know abi. Military makti you know abi. Isabito. Des you know abi makti you know magotek you makti na nga umapti baka. Dat na fluku sa gado taku odota pa follow Israel. You black man nga ingi lazy. That's right. Verse 16. Fluku sa dena you tapu. Te you dena ini da foto. Fluku odai tapu te dai na foto. Lazy. Te dena ini da foto. E fluku sa dena you tapu. Te you dena da grond. Dus fluku odai tapu te dai na grond. Lazy. Iedereen had de 20 vers in een verte. You say making man piking. Nanga uma piking. Maar you know sa abi prisiri nanga dem. Dus je make man piking nanga uma piking. Maar you know sa abi prisiri nanga dem. Dus desma fu be make man piking nanga uma piking. On the sang, de feyanti be ko teke de chagwe. Da be abi pisi yanga ding. Lazy. Because them sa go na ini katibo. De bo gwa ini katiwe ke sakadu be takito wa umoli de wet. Asanya bo mi too. Lazy. The 20. Master sa naki you so dirty. You come low. Master sa naki you that you come low. Da don't make you get up. Oi, say yung. Say de me kali bif baka man de so yung. Say de me kede sanya mi too yung. Wo law ye fasi. Do sana te nya be baki fo si law. Je lau umesut fasa ina libinaya. Lazy. And brainy. Oko brainy. Uno sa sumana wimoro. Verse 20. You sa firi fu fene you pasi. Na minri day. So leki wa brainy suma firi na ini tungru. You sa firi fene you pasi na minri day. So leki wa brainy suma firi na ini tungru. Dat wataki. Yogo suku. Ayo isto pasi fi wakadara mekere sama fi wegwasani. Sonde keliki na ufolusu. Yes, dem a dem make the far with gado. Da don't make the sama fu de fif pena pasi ala de gwa Muslim. Isabito. This way boy fif pena pasi ki for beni sa my fif pena pasi. Isabito. They don't matter 20 verse even a derdog. And you said there was kreki sani. Now I guess it story. Yo telek was kreki sani. Anga wa guest story, de ma boy dreigu ala day, de ma boy dreigu. Isab na dat we ko seru follow. Brother ulobu srefi. This na lobby wan no ta follow na ko solo wasanya somo. No ta follow ko na for wa ko solo wasanya. Na we no mo sa solo wasanya. Klak leader 5 vers 4. We must pay money for drinking egi water. We must pay money for drinking egi water. Want gado me ka go tapu gi Israel.
Gado meka go tapu gi baka manga ingi. Maar no wabif pai money ftingu igi wata. Isabito, lisi. Dan seri egi udu giwi. De seri egi udu giwi. De mai gwa tap sei. De mai kotala de udu fugu. De mai sali de giwi. Isabito, des na wa fluku de na ya. Duno ali ki gado na pasanga. Dara meka una bina wa makta inu anu. Wisa wani du. Una abina wa makti. Kumota ina sansa ude yaso. Wabif tai kwa gado baka. What is the nation? Nation is men leading by example.